Нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария йӕ радон брифинджы радзырдта ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Фыццаджыдӕр уый банысан кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ йӕ цардӕмбал Иринӕ трагикон ӕгъдауӕй кӕй амардысты, уыцы хабар. Комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ амӕлӕты аххос уыд, хуыдыггӕнӕг газӕй кӕй фӕхъӕстӕ сты, уый. Входящая неделя была омрачена безвременной кончиной российского советника Министерства здравоохранения Игоря Геннадьевича Галь и его супруги Ирины Галь. Конечно, для всех это стало очень неприятной неожиданностью, очень большим огорчением, потому как это был специалист большой буквы, который действительно старался улучшить сферу здравоохранения. Это касается и разработки нормативной базы, это касается и улучшения работы станций скорой помощи, повышения квалификации югостинских медиков. Власти Южной Осетии сделали все от них возможное. То есть это касается и расследования причин вот этой внезапной смерти. Предположительно, виной их смерти стал угарный газ. Ивгъуыд къуыри ӕхсӕзӕм февралы та ӕхгӕд ӕрцыд Ленингоры районы Гуырдзыстонимӕ арӕныл уадзӕн пункты раздӕхӕн. Районы администрацийы куыд загътой, афтӕмӕй Гуырдзыстонмӕ йӕ пенситӕ исынмӕ ӕмӕ ӕнӕаргъӕвгӕ хъуыддӕгты фӕдыл чи ацыд, уыдонӕн сӕ 95% ӕрбаздӕхтысты фӕстӕмӕ. Когда в столице республики возникали проблемы с медикаментами, то в Ленингорском районе этих проблем не было. Районная больница полностью оснащена и процедурные шкафчики забиты всеми необходимыми медикаментами. И там есть больные, и никаких проблем там с медикаментами на данный момент нету. Амӕй размӕ парахат ахӕм дам-думтӕ, ома Ленингоры районы нӕй фаг хӕлцадон продукттӕ. Уавӕр базоныны тыххӕй бынатмӕ ацыдысты нӕ журналисттӕ ӕмӕ сӕхи цӕстӕй федтой хъуыддаг афтӕ кӕй нӕу, уый. Районы ӕмбӕстӕгтӕ цӕрынц ӕрвылбонон цардӕй, кусынц дуканиты, базӕртты ӕмӕ сӕ продукттӕ дӕр ис фаг. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон хостӕй ифтонг у рынчындон дӕр. Ацы хъуыддаджы дӕр ленингойрӕгтӕ ницӕмӕй тыхсынц. Бязырты Стелла, Гӕзаты Елена, информацион рауагъд абон.